ni wewe nyine inzi. Yani ndakubwiye ati ni jewe isi yafashe iramuhindura imukura mwamenyo Nukuri usigara biginyari uracari oya se kuvuga ngo ndiyamba ameze nk'utariho kuko abariho nabafise ubuzima kuri inoze nabafise ico bimariye nabafise aho bashitse oya erega nushobora kuwishikana wenyine aho hantu ubona ko bashitse bahashikanwa n'abandi niyo mpamvu Imana no mukurema abantu itaremye bajya bavukanye bawe gusa sangiremo ababanyi yaremye abantu benshi kugira ngo uhure n'abagushikana kuri bya wifuza gushika rero abo bantu batarahabaho ntushobora kwidegemza mu buzima iyo abatoronse batanu bavuga uko bagaca banabikora uko byogenze neza ka mwana wa mama ko hagati oya abo barahari mu gihugu cyacu urukundo rwarabonetse nisawa kandi ibintu nisawa n'umutekano byo ariko asha urabona sigaho usa neza Imana yarapeturu nyene handa nashima Imana mbere mwambaro w'igihugu nyene yo kumenya yo kubwira nari bandanirije yego kabiri ko nashitse ngaho mu gisagara abonye nyene naje zikuri kandi ngize ico nibuka vuge warafashe ikintu gikomeye yego niyo mpamvu nivuze ati kujya Imana iyo yari kurema abantu bakeya twari kuba duhombe urabona nk'Imana yampuje nawe sinari ko twari no guhura kimwe bavuga ati bigidahura n'imisozi bene nk'ubu ntiduhuye kandi nk'imyaka yakira ariko gusa ibyo wafote by'ukuri nati mutokera ke tubyo kose bishoboka tuti hari Imana yaduhaye gutsinda wewe gusa icyo ndakwemereye niki uribuka ko waje ufise ibiro bine ati ibiro 14 ndibuka yuko wewe wari mu buzima bugoye ukiva ruguru atacepa atacaruguru kandi iki gisagara cy'abandi azi ko cyari kirekire ujisanga naje nta buzima burebure ariko ndavuga ati kufa ni kuzikana duke tubaho mu gato tudusangire ewana gusa reka ndagushimire cyane warakoze sinovuga ngo ndagushimire ku muntu nyine nkuko ndiko nabivuga nabikubwiye ati ari gihura n'umuntu akubwira incungu kubyo waba waciye kuko utaramubona uwo muntu ushobora kwidegeza ngo ndagusezeranya ko atakibazo na kimwe uzogira mu uribaze ko ubuzima bumeze neza urisirika atakibazo na kimwe je nzogira mu buzima wuhari akaza uridire kwanza gato mbe mama misi aracyabaho mama yarahukanye shaho yakubise ikofu umugabo yakubise ikofu ururimi rurakuruka bacha barahuka mugabo yaje amwirukanye atavuga mugabo arahaye divorce ni bisanzwe wabahaye divorce nawe nyene yarahazwe gusa turekane n'ivyo yuko bagiye ubuntu base bagana no divorce turekane n'ivyo byararenze ndagusezeraniye yuko je nzokwitaho mu kibazo cy'ubuzogira kandi ndabigusezeraniye ndabisubiye mu nzo gufasha ndavye imisozi twazungurukanye turagenda turaduka turazuka turagaruka kumvuga n'umuzimu cyane Suma fata weye tulia afande wavuze kuzomvugira mu bintu byose nzogira ingibazo yenge ndamumena umutwe nguyu banze ndindire ugiye guteka opeje twavuganye gute wambwiye ati mu bibazo byose nzohura nabyo uzomba hafi nanjye akazi nkora nukwiba reje mba hafi n'ibibazo muhe nabyo ngo akazi ukora n'agaki no kwiba none ndagahari sumusuma rero aba ngindi tonga none basi ego dufatika umusuma yakwivye none hoho yakwivuriye none je ko nari mu nzu n'ubugire ndamwirutseko kandi ari nguyu ndamufashe ari ngiyi isafuriya yanje none gute mwanje wanda kuvyiwanyu gute oya iyo ni ngonda gonde jereka ndamumena umutwe niho byohera byose niwa mumena umutwe niho uzoba wirisha mbega ho niyameneka mu maraso ico cyane cyakwagira uraza kucemera no tuma natiga icyaha akwaza kumvuna amaboko byanyiba mu nzu uramuza haba yenda kuhaza je ntaho nzi kuko ubunyene raba uri kuramushigikira kandi umubonye ari umusuma ivyo bavyitanguye iki opeje wewe wihindugire rero wanyemereye Imana izoguhana raba singiyi iniyo wivye muri yayivye
niyo wivye nani kandi ndayikeneye urayikeneye wewe bayikwivye je bayinyivye kandi oye mpora ikotesha bakampa amahera umbizi ingene ikomeye ukeneye indishi niyo kumudage ukeneye indishi indishi yiki kandi ari ngiyi nkumuzigo ndindira gato nafata mwitongo oya je ivyo nivyo wanyu kwakeneye isafuriya oya n'ibihumbi 500 je none muyingurira ku ngufu muyingurira ku ngufu tora nta kibazo peje yanse ndamenye ico gukora izo ni sase nkani kandi ndazi yuko nakurengereje ko bivanye n'isa umviriza rero je ndamenye ico kwikorera nta kibazo sibyo ukorera ku zone ukorera ku zone yegenze ndagushangiye nukwiye kumenya zone nkorerako iciza nuko ndagutunganyirije sivyo ariko nta kibazo oya nta ngorane sivyo nta ngorane reka basi ndamukoya oya nta kibazo oya reka no ico cyane sivyo nuko ico cyane nta kibazo ndamenye ico kwikorera uvuga rengiye kimwe nta kibazo nabonye akazi gashobora pe ariko muhungu umviza twumvikana nubwo nagusezerane yuko ibintu nzo bigufasha ntuguma wibaza ngo nzogushigikira abana makosa niko ndabona oya noneho peje we riba ari ryo rya nyuma kandi riba ni naryo rya mbere ubunyarangira mitani ya mwaduma hajyo wamaze kumbwira ati kile kintu cyose reka tugenda gushikana muhira tubanze turuhuke ibisige navyo turabimenya mu nyuma oya reka ndagahitane ku isoko reka tugende ku isoko tugende ubu ngiye kubiba Arezo Ingo. Nakanyera aka. Ugiye uvuye Barezo ndakubaza ikibazo cyiwe. Iyo televiziyo bavuga wibye ni byose mu site wayibye. Wayibye wisi. lakini ndendele karte ya assurance ya kuiba Jeje ni kuiba Wazi reka nakwereke muvyeyi reka nakwereke n'ibiri kibazo sivyo kuko je nari sanzwe ngiye kuri zone nani kandi hari ikintu cy'itegeko gukora mu guhaha ndagatura tugere tujanye kandi gafunge maka hayimpaye nika tori ndero cyo kigurero je ndimo peja uri kura mubesha kuko twavuga ukizo kuvugana je nabukiye niba ariko janye mari nago jambere kazoba hayimpaye abagenzi rero murahindukana ndabibuze ndiko bibonye urumva jaho nta mu bibazo ni twaye uko ndiko shigikira amafuti uri bwatura abagenzi nane ubuzima nagukuye murabyibaga nagutoye ukenye ndakwitaho uno muzi ubonye ufite amapeti uciye uminduka mu magogo baje kumfunga ngo nibye televiziyo wenye njana kuyishima isafuriya wivye jari na yinje sasa nkani nyingi kugira ngo ne kushinge kuri wawe asha naye kapra muyiri nimbo naye kapra muyiri nimbo ugiye ingo nyakaka ugiye naye ukagira kakingi wari ugiye fatinzira tugende nta mpamvu yo kumvira ibyo ugiye niyo nzira nyine kuko kagenda nyaruka kuba utegeka gufungwa ugize cyane nta kunjura kwinjiza abantu kabiyogeza gufisa kuvugira cha wibagira kugira ngo tuzibane muri izo nzira gusa nanjye imana izokwibagira nk'uko nyibagiye kuko ibi amagogo nagukuye mukamunyibagiye sawa mama reka dufate kari hori imana Ida nawe